Nõmme kalju poolelt Andrei Isidor Enkovi . Teie jaoks täna selline , ütleks , et tegelikult suht raske mäng ja minimaalne 2-1 võit , et tegelikult oli ikkagi päris raske teie jaoks siia täna tulla . jaa , aga me tõestasime , et lihtsa mängu ei tule siin , et me olime valmistunud selleks , aga läks niimoodi , et nemad lõid esimesena ja me pidime juurde panema . muidugi , kui me oleks oma ära momendid esimesed pooled realiseerinud , siis oleks lihtsam , aga noh , tuli välja nii , nagu tuli . jah , et siin teisel poole ajal tegite turm tuld ja suutis siin Sillamäe tekitas paar nurgalöögi olukorda , mida sina läksid andma , et sellised esimese poole ajal oli taktika siia ette posti rohkem anda , teisel poole ajal läks rohkem taha posti need nurgalöögid ja olid päris ohtlikud , seal oli päris mitu võimalust , kuni lõpuks tuli see oma värav ja siis löödi veel ka teine sealt . jah , et selles mõttes ma vaatan , kuhu jooksevad meie kõige ohtlikumad mängijad . et kui nad tahavad tagaposti minna , siis ma lasen tagaposti , kui ette posti , siis ette posti , aga jah , õnneks tuli see värav lõpuks . jah , et Tarmo Neemelo vahetusega muutus teie mängupilt palju ohtlikumaks , et kas Neemelo tervet mängu ei kesta ära või siis ongi selline teise poole ja vahetusmees , et tuleb ja lööb ? Ma ei ütleks , et mäng oleks nagu ohtlikumaks muutunud , lihtsalt pall jääks püsima seal , et enne meil kuidagi kõige väga kiiremini see pall läks kaotama , aga kui Tarmo tuli , siis see pall läks püsima . selles mõttes meil oleks noh , tuli lihtsam nagu selle teine palli järgi tulla , et selles mõttes no võiks öelda jah , et aitas väga palju tema tulek , jah . jah , aga selline mängude jada nüüd jätkub ja kolm mängu on nüüd selja taga . siin tuleb mõne päeva pärast veel mäng , et olete kindlalt tiitliehitluses sees ja eks tuleb sama vungiga edasi panna . jaa , aga nüüd tuleb väga kõva seere meil Flora Levadia , Levadia Flora , selles mõttes , et kaotada pole midagi , et lähme iga mängu võitma . jah , aga aitäh ja edu siis järgmiseks .